Haleluya. Shalom semua. Saya ucapkan selamat datang ke saluran kami di hari yang pertama dalam bulan Oktober ini. Puji Tuhan. Saya doakan kalian yang mendengar sekarang baik-baik dan sehat-sehat dalam nama Yesus. Amin. Hari ini kita akan mendengarkan satu message yang indah daripada Pastor Chris yang bertajuk Tubuhnya dipecah-pecahkan bagi kamu. Haleluya. Ayat Injil pembukaan pada hari ini dipetik dari Yohanes 15 ayat 5 yang berkata, Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Sesiapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, dia akan berbuah banyak. Kerana tanpa aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Inilah firman Tuhan. Pada malam Yesus membuat kenyataan di atas adalah malam yang sama dia telah dikhianati. Semua Injil merekodkan kejadian yang berlaku pada malam itu. Injil sinoptik yaitu Matius, Markus, dan Lukas menumpukan pada perjamuan Yesus dengan para muridnya, manakala Injil Yohanes memfokuskan pada ajaran penting tertentu yang Yesus berikan dari bab ke-13 sehinggalah ke bab ke-16. Haleluya. Ia sesungguhnya satu malam yang panjang. Sesuatu yang penting berlaku semasa perjamuan yang berlaku pada awal malam itu. Melalui wahyu, Paulus memberi kita pemahaman tentang hal ini. 1 Korintus 11 ayat 23 hingga 24 berkata, Tuhan Yesus pada malam waktu dia dikhianati, dia mengambil roti dan sesudah mengucapkan syukur, dia memecahkannya dan berkata, Ambillah, makanlah. Inilah tubuhku yang dipecah-pecahkan bagi kamu. Lakukanlah ini sebagai peringatan akan aku. Inilah firman Tuhan. Yesus berfirman kepada murid-muridnya, Makanlah tubuhku yang telah dipecah-pecahkan bagi kamu. Itulah roti hidup di mana jika sesiapa yang makan roti itu, maka dia akan hidup selama-lamanya. Amin. Dan hal ini boleh dirujuk dalam Yohanes 6 ayat 51. Tidak lama kemudian dia berfirman kepada mereka dalam Yohanes 15 ayat 5. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Ini bukan ajaran biasa. Dia bukannya bercakap dari segi agama. Hubungan yang mulia ini berlaku semasa mereka memecah-mecahkan roti dan minum dari cawan yang merupakan tubuh dan darahnya. Pada malam itu, dia membawa mereka ke dalam satu jenis hubungan baru yang tidak pernah wujud sebelum ini. Dan dalam kesatuan ini dengan mereka, dia telah disalibkan bagi pihak mereka. Jadi, adakah kamu mengerti mengapa kamu tidak perlu dipecah-pecahkan lagi? Anak kamu tidak perlu lagi dilahirkan sakit. Tiada lagi sebab untuk kamu menghidapi penyakit diabetes, mengalami masalah jantung, kanser, asma, atau selsema. Tubuhnya telah dipecah-pecahkan untuk kamu. Bagaimana jika kamu merasakan simptom-simptom dalam tubuhmu? Sebab itulah dia berfirman kepada kita, Lakukanlah ini sebagai peringatan akan aku. Haleluya. Jadi, semasa kamu mengambil perjamuan, kamu berkata,
Aku tidak pernah lupa bahwa tubuhnya telah dipecah-pecahkan bagi aku. Aku enggan jadi sakit. Aku mengistiharkan kesehatan ilahi untuk tubuhku. Haleluya. Saudara-saudari, mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih, ya Bapa Surgawi yang terpuji, atas kasih-Mu yang tidak terkira, sehingga mengutus Yesus untuk menjadi pendamaian bagi dosaku. Aku bebas dari kesakitan, penyakit, dan setiap bentuk penderitaan, karena tubuhnya telah dipecah-pecahkan bagi aku. Aku berjalan dalam kesehatan, kekuatan, dan kemenangan dengan berakarkan pada firman-Mu dan dibimbing oleh Roh-Mu. Aku menghasilkan banyak buah yang memuliakan nama-Mu. Amin. Haleluya. Saudara-saudari, berikut ada renungan tambahan yang diberi oleh Pastor Chris untuk kita renungkan bagi memahami, bagi mengkaji ajaran kita pada hari ini dengan lebih lanjut, yaitu dari 1 Korintus 11 ayat 23 hingga 26 dan Yohanes 6 ayat 51 hingga 56. Haleluya. Kami percaya kalian telah diberkati dengan firman Tuhan pada hari ini dan sadar apa maksud perjamuan, yaitu ketika kita makan sakramen roti pada masa perjamuan kudus itu. Ketika kamu mengambil perjamuan itu, ingatlah bahwa tubuhnya telah dipecah-pecahkan bagi kita semua. Dan oleh itu kita bebas dari kesakitan, penyakit, dan setiap bentuk penderitaan. Amin. Berjalanlah dalam kesedaran ini setiap hari. Puji Tuhan. Jumpa lagi esok dan Tuhan berkati. Shalom. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com.
Tuhan berkati Anda semua.